Bueno, ¿qué vamos a hacer si los audífonos están rotos? Vamos a soldarlo de manera manual. Vamos a hacer la soldación, vamos a hacer los cortes y vamos a soldar. Y después vamos a hacer las pruebas correspondientes. Y como pueden ver, ya se puede escuchar normal en los audífonos. Escuchen. Según yo éramos muy felices. Pues, difícil situación, la verdad, lo siento mucho. Bueno, esto no se trata de mí, sino de ustedes cuánto tiempo tienen saliendo. Ambos ¿Hace escuchan cuánto bien. se conocen? Bueno, nosotros para mí Entonces le un podemos año. La verdad es que a pasar jamás había vuelta wow, un año y medio. para que ustedes mismos Qué se den cuenta. maravilla, ¿eh? Estoy muy feliz por ustedes. Y lo Qué bueno pasamos que a te enredar. esté yendo muy bien en el amor. La suerte sí. Ok. No me pudo haber tocado una mejor mujer. Bueno, se te portó muy Y extraño. quedaron.